Ine ngati president wa anthu osauka woyamba muno m'Malawi ndilakwisa kwambiri ndikakhala chete osalankhulapo pa nkhani zimene zachokera ku Kalonga zokhuza a Lighton Mangochi. Nkhani zimenezi ndizokhumudwisa kwambiri ngati zili zoona, komano mwina tinene kuti chilungamo chachikulu akuchiziwa ndi aini ake amangochiwo, ndipo zili ndi amangochi kuti aonese ku mtundu wa Amalawi kuti iwowo analandiradi ndalama kapena sanalandire ndalama. Chosangalatsa kwambiri ndichonena kuti Amalawi masiku ano ndi ochenjera kwambiri, amatha kuona zolankhula za munthu, zochita za munthu, zimenezi zimawapanga Amalawi kuti aziwe choonadi ngakhale kumaloko kunalibe. Choncho ine ngati president wa anthu osauka sindingakhale chete ndi kuyang'anira mchitidwe ngati umene ukupitirirabe muno m'Malawi, chifukwa izi ndi nsanamira za democracy zimene zingaonongenso democracy pofuna kuti chilungamo chichitike. Ndi apemphe awo amatchedwa a Lighton Mangochi kuti wokha azionese ku mtundu wa Amalawi kuti iwo ndi angwiro kapenayi analandiradi ndalama, ndipo ngati analandira ndalama kuli bwinonso iwo amangochiwo auze mtundu wa Amalawi chilungamo. Koma ngati iwo sauza mtundu wa Amalawi chilungamo, Amalawi azachiziwa okha chilungamocho malinga ndi zochita zawo kapena zolankhula zawo za amangochi. Chifukwa activist wina aliyense muno m'Malawi, Amalawi amamuziwa ndi zochita zake, chifukwa ulo kulankhula kokha kumene munthu ungalankhule m'Malawi amakhonza kuchita jaji kuti icho ndi choona kapena icho si choona. Choncho zimene amapanga a Lighton Mangochi kuunikira Amalawi nkhani zosiyanasiyana makamaka kuvunda kwa boma ili, iwo akapitiriza zimenezo ndi pamenenso Amalawi angawajaje kuti munthu imwina amalakwiridwa kapena ayi samalakwiridwa. Choncho tiyeni Amalawi timvesere kapena tiyang'ane mwachidwi zochita za amangochi kuti iwo wodi analandira ndalama kapena sanalandire ndalama. Chifukwa tu munthu ukachimwa pamaso pa Mulungu sumabisika olo tchimo lingakwiririke motani. Zili ngati chimozimozi mzimayi amene akukana kuti alibe mimba, ngati ali ndi mimba ija imakula. Chimozimozinso a Lighton Mangochi ngati iwo odi apanga tchimo limenelo lowagulisa Amalawi polandira ndalama monga mmene anapangira ma activist ena amene sopano ena angosanduka basi kumangoyika nyimbo ngati ma DJ chikhaliyeni chakuti iwo ndi activist. Ayi ndithu a Lighton Mangochi azaziwika, koma a Lighton Mangochi ali ndi ntchito yokuti auze Amalawi chimene iwo ali, osafuna kuakakamiza ayi. Ndaonanso kuti Amalawi mmatikonda ife ma activist anu, ndipo mmafuna adi kuti ife tizipanga zinthu za chiyero osakhala za chinyengo. Ndikupempheni ma activist onse amene mwasalira mu field imene ikuphatikiza ine, kunena kuti malo awa asakhale kapena ntchito iyi isakhale ntchito yofuna kuti tizipeza zofuna zathu, koma tiyeni tipange ntchito yowawombosa Amalawi amene ali pa ziphinjo zovuta muno m'Malawi. Ngati ukuona kapena ine ngati ndikuona kuti sindikwanisa, kuli bwino kusiyana ndi kumapusisa Amalawi ndikumazionesa ife pamaso pawo ngati ndife ma activist, koma tili amphaka enieni agona nkuphe ofuna kupeza ndalama zokuti tikwanirise zofuna za m'mimba mwathu osakhala za Amalawi. Choncho ngakhalenso ine ngati ndikupanga za chinyengo, Amalawi yake si awa andiziwa kuti awatu sopano asintha thabwa akupanga za chinyengo. Zulo tinatulusa nkhani ya zimene zikuchitika muno m'Malawi zokhuzana ndi matawa, kuti anthu ena a MCP pofuna kubera zisankho zikubwerazi akuyika magajeti m'matawamo ndi cholinga kuti azabere zisankho.
nkhani imeneyi amalawi ambiri ayilandira ndi manja awiri, koma chomvetsa chisoni andale ena makamaka aku opposition amene adakagonabe pakana lero akuona ngati nkhani imeneyi ndiyonama. Kuphatikizanso kumeki konko akumapanga ma interview omawuza amalawi kuti dziko lino silinafike poberedwa zisankho kuzera ku technology. Ili ndi boza limene mukuzinamiza nokha chifukwa zisankho zaku Karonga zinaberedwa ndipo umboni ulipo. Ine sinimalankhula mopyatira kapena molankhula mamantha ndimangoyima pa chilungamo. So pano eni a opposition ngati mukuzinamiza kuti timawerenga mavoti pa center, pa voting center paja timawerengapo mavoti ndipo ujeni ma monitors onse amasayinira, ndipo zizovuta kuti anthu akabere zisankhozo. Mukuzinamiza nokha, mukuzinyenga nokha, ndipo muzalira kulira misonzi mfeni mamina omwe anzanu atakujudulani. Ifetu tikamakuuzani izi sikuti timafuna ndalama zanu, koma timafuna kuti tichite promote democracy. Izi tikukuuzani izi sikuti zikuchokera kwina, koma zikuchokera mu MCP momo mwa anthu amene amakonda dziko lawo, amene sayang'ana MCP koma amayang'ana Malawi. Choncho tikamakuuzani kunena kuti anzanu akupanga mafilimu awa ena ano mukufuna muzisusa, koma ziwani kuti imafikapo nthawi imene amene amayang'anira zisankho kuderako amayimba foni kumapereka marizasi kupita ku tale center, main tale center. Nthawi imeneyi ndi pamene anthu muti muzamenyedwe Njomba, muzamenyedwe 90 minutes ati Entebbe. Iniyo mukumbukire ngozi ya Samora Machel. Samora Machel tu anamwalira kuchoka ku South Africa kupita kwawo ku Mozambique. Koma anthu anakwanisa ndikuchita kapu cha network ya mundegemo ndikumuuza pilot kuti sika wafika sopano kuno ku Maputo, koma ndegeyo akuyisisa muphiri. Ndiye nanu simukukhulupirira kuti tikamakuuzani kuti anzanu wali ni maplani obera mukulesa kunena kuti iyayi sizingatheke, timapanga zamanyo ndipo timasayinira, muzalira. Ziwani kunena kuti chisanzo chabwino ndi chija chachitika ku Karonga. Anthu atachita complain kunena kuti ifeyo tili ni madandaulo, zimene anapanga ameki ndi chani? Ananena kuti iwo sizikuakhuza nkhani imeneyo ndi ya polisi. Lero limenero kodi ameki ayamba liti kukana responsibility yokhuzana ndi zisankho? So pano ngati nkhani ili ya polisi ndi chifukwa chani kunakhazikitsidwa nkhani kapena bungwe la ameki? Ifaje kanakhala kuti nkhani ndi ya polisi Rubens Banale sakumanga kupanga zofuna zake popanda bungwe limene lili. Mbuyo mosemu ameki amakhala ndi special committee imene imayang'anira za madandaulo, ndipo mmakhala akuluakulu osiyana-siyana, akadaulo osiyana-siyana mu committee imeneyo. Koma lero akuyitenga nkhani ya madandaulo ja kuyichita pushi ku polisi. Ndiye committee yo mukuiziwa kuti muli anthu angati? Komiti yoti yapangidwa ku area sate, aku area sate koso atuza kuti ndi komiti ya anthu 5. Wa 6 ndiye wankulu woyang'anira komiti, koma onsewo ndi achewa okhaokha. Ndipo meeting yawo amapangira ku lodge inache ku sate 6 yuko. Imeneyo ndi komiti yokuti ing'ang'anire za zisankho. Tikamakuuza ni kunena kuti anzanu akukuta katani koma inu simukukhulupirira. Komiti imene itizayang'anire zisankho ndi ya anthu achewa okhaokha, ndipo ndi ya anthu 6 amakumana ku lodge ina ku sate 6 iso. Ndipo tikunena panopa kuti mukhulupirire kuti ine ndi woopsa kwambiri. Ndifuna ndikuuze niso kunena kuti anzanu waenda ulendo wautali pa nkhani imene yokuti abwererenso mboma. Akamanena tu kunena kuti wa blind akamanena kuti ndikuswa ndikumenya amakhala ataponda mwala. Anzanu otu akumanena kuti ifeyo pakana 2030 tili mboma. Mukamali yang'ana ziko limene lavundira, mmene anthu akuvutikira. Alipo wina achanga nene kuti ine 2030 wa MCP kapena wa Mutonsi Alliance ndikalo wako. Nonka simungadabwe kuti chikwali mbisa tima ndi chani. Lero liti kunena pano sugar wafika ku Karonga 60,000. China chili chose chakwera muno Malawi. Monga bene alili president yozina lache,
china chilichonse chakwera, ndiye wina ake azikalimba mtima pa nsonkhano mwinaso wa pamaliro komanena kuti dziko linolo chakwera ndi 2030 basi. Chikumulimbisa mtima ndi chani? Anzanu ayenda ulendo wautali. Tikunena panopa kuja kumachedwa ku PTS kukupita anthu 400 amene atakachitidwe trend ngati a NIB, National Intelligence Bureau, amene azayikidwe malo onse. Inuyo kumaona ngati amenewo ndi apolisi akuteteza zachisankho koma ali anthu awo. Koma inu zonsezi tikamakuwuzani mukuona ngati Boni Kalindo kapena Amalawi First akufuna ndalama tiziyapasa. Izi tikungokuwuzani in advance kuti musazang'wemphe, musazalirire kuusi, musazatuluke mamina. Koma inu mukuona ngati zimene zizi tikungokunamizani. Kodi tikamanena kuti dziko ili yakulamulirani mamafia muone kupasi out kujako sananena konkuja kunena kuti apolisi onse amene akuyenera kupasidwa promotion apasidwe promotion iliko. Tikunena pano ngakhale ku polisi konko funding ikuta 6 months, ma department onse aboma palibe amene akulandira funding, kusukulu masukulu onse palibe amene akulandira funding, ndalama akungozidya, ndalama akungogawana. Zina ndizija apolisi akulu amagawana zijazo. Kodi ifetu sikuti tikamanena izi kumakhala kuti tikufuna china chache kwa inu, ayi timangofuna kuteteza ziko. Muziwe zimene zikuti 400 akupita kukaphunzira sopano kukonzekera mmene akukonzekeraso mmatawamo, akufuna apangiretu chaka chino kuti chaka chamawa anthu musazadabwe. Ndipo peza andale ndinu amozi mmakumana pansi, ndinu mizi yakachere mmene anayimbira Lucius Banda, muzaziona mwina mukuziwana kuti inu mukapanga ichi nanunso muzapanga ichi, awo akapanga izo nawonso azapanga izo. Ndi ziko lomvesa chisoni linolo, ziko la Malawi. Ku Malawi ndikokoma kumene milandu yakatangale imakhala ya anthu amene alibe mayina, koma andalewo milandu iyo simagwira, amangouza nazochita. Lero tikunena pano wina ali pa Tanzania. Ku Malawi ndikokoma, ndikiranine ndimangidwe kaye ndi pamene muti muzandikumbukire. Ndipo kumangidwa kwanga ndikukumbuseni, ndikumangidwa sine ine ndikangokhala kundendeko, koma mukumangidwa ndinu. Boni Kalindo, the DC.